Donk, vwala, nou pou rod enn deklarasion avek Sherry Singh e so avoka apre ki le ruling. Donk, Sherry Singh, enn ti mikro, enn ti, sa pe Enn ti reaksion, wi, avek plezir. Bon, nou ase etone, nou ti vini pou enn viktwar, nou, me ou kone, enn sarz provizwar, se ki kan lapolis panse ki kapav ena kiksoz, enn reasonable suspicion, e ki li met enn sarz provizwar, ki ase tipik a Moris, ki pa normalman existe dan laplipar zirisdiksion di mond. E nou, nou konteste sa pou dir ki kan zot aret nou e ki kan zot fer enn sarz provizwar, lapolis pena ase evidence. Okour prose la, nou'nn trouve ki kantite manti bann la inn koze e ki nou, nou'nn donn bann evidence di kontrer e nou ti ase konfian. Me nou bizin kanmem respekte desizion lakour ki pe dir ki les lanket kontigne, li pa pou rey sarz provizwar la aster la. Kinport, ke se swa dan ladefet oubien dan laviktwar, nou bizin res inb e nou bizin pa bliye lesansiel. Lesansiel, se ki, ou kone, avek bann latak ki ena, e resaman ankor, kot Premie Minis inn fer bann latak an piblik, ki pandan enn prose ankour, mo espere sa pa inpakte lor le zidisier. Ena kanmem bann dimoun ki pa'nn per, ki pa'nn kile, malgre lintansite bann latak ki ena kont nou. E a lesansiel, kouma mo pe dir, nou bizin ena imilite, ke se swa dan ladefet oubien dan laviktwar, rapel sa ki inportan. Sa ki inportan, se ki ena bann dimoun ki pa'nn kile, ki akote nou. E an premie, si ou permet mwa, mo ti a kontan remersie nou bann avoka, Met Roumila Boolell SC, Met Satyajit Boolell SC, zot bann avoka dan zot chambers, ki de le depar, inn krwar an nou e ki pa'nn les nou tonbe pou enn moman, ke se swa legalman ou moralman. Ofet, kan ou get virilans bann atak ki ena, e kan zordi ou kone ki swa pou aste ou, swa fer ou per, nou bizin bann dimoun ki ena integrite e ki ena guts, ki ena lafors pou kapav lager pou seki drwat. E enn gran mersi o Met Boolell, Roumila Boolell e Satyajit Boolell de nou par. Dezieman, mo ti a kontan remersie nou lafami, ki kanmem, zot osi, zot inn sibir bann atak, me ki kanmem inn pran li avek boukou de kouraz ek elegans. Trwazieman, mo pa kapav bliye tou bann kamarad One Moris, Bruno, ek tou leres kamarad. Li pa zis pa'nn kile, de tout fason, Bruno pena labitid kile li, me bann lezot kamarad osi ki la de le depar e ki pou kontign la, e ki zot krwar dan mo parol, e ki zot krwar dan mo konviksion, e ki zot pe kontign fight ansam. Li pa fasil dan le kondision ki nou ete zordi, politikman, me tou bann dimoun One Moris kanmem inn la, e mo pa kapav aret remersie zot. Mo osi remersie nou bann kamarad e bann dimoun ki nou mem pa kone, ki priye pou nou e ki pe kontign priye pou nou, pou ki linzistis pa prime lor seki drwat. Alor, se sa ki mo ti anvi dir an term remersiman, an responn a dot kestion. Donk, Sherry Singh, malgre ki le mazistra finn dir ki lanket pa ankor konplete, donk li finn deplor osi lafason kot finn rant kot ou dan ou lakaz e kot pa ti ena search, problem lor deba lor search warrant e osi kot inn filme, inn tir bann foto, li dir a okenn moman sa bann foto la fode pa et servi. Wi, alor nou, nou pran de pwin, sirtou enn se lor search warrant la, ki pa'nn spesifie ki pe vinn fer. Dezieman, lafason ki'nn fer search la. Malerezman, a sa stad la, kwaki mazistra inn highlight li, me li dir ki li pa pou rule lor la, se plito at trial stage, setadir ki si demin sa kes la al delavan. Epi dezieman, nou dir enn abi de proses, setadir nou, nou pe dir ki lor ki ou'nn baz ou pou dir ki ou pe sispekte mwa kan ena telman lezot eleman. Ankor enn fwa, mo ti krwar mo pou kapav dir bann detay zordi, me mo touzour pa kapav dir bann detay, mo kapav dir li, me pa tro an detay, parski lanket ankour e le konba kontini. Me erezman, nou bann fighter e ki le konba kontini. Vwala. Ou desi kanmem par rapor a sa zizman? Natirelman, nou, nou vini, onetman, nou ti ase konfian ki lefet ki nou demontre partou kot bann la pe koz manti, an term de proses, kouma bann la finn fer enn abuse, nou ti ase konfian, mo pa pou koz manti, nou ti ase konfian ki zordi nou motion pou strike out provisional, sa pa savedir lapolis pa kapav kontign lanket. Li ti pou kontign lanket. Me pou met enn provizwar kanmem, ou bizin ena enn reasonable suspicion ki baze lor bann fe. Malerezman, mo panse dosie la enn tipe teknik, petet nou trouv boukou, petet boukou zafer ki pa exak, ki pa korek, ki pa vre an term interpretasion, parski enn tipe teknik, me nou bizin respekte lakour, nou bizin respekte mazistra e les le cours des choses arive. E ou konfian ki lazistis pou prime? 100%, mo'nn deza dir ou, si ou pa'nn fer kiksoz, pa pou kapav fer ou kiksoz. Antretan, se vre, nou bann, an term imin, li normal ki li kapav fer boukou represion, li kapav fer boukou soz, me nou bizin rapel enn zafer kouma lapopilasion. Kanmem ki zot sey fer, tou dimoun so zour arive enn zour. Zordi, se sez la ki pe koze, pa lindividi. Lindividi la, li pena otan lafors pou menase li. Me se sez ki pe menase. Bann institision ki pe menase. E nou, nou imin, li normal, nou kapav sibir. Me mo dir ou enn zafer, okenn konba de konviksion dan lemond pena kot pa'nn pase atraver bann difikilte e bann represion. Me nou res la, nou res solid, nou res avek nou bann konviksion, e alafin, mo pena okenn dout pou ena vre sanzman. Ant mintnan ziska mars, nou kone an mars nou kes pou vini. Eski nou pou retrouv ou enn tipe sur la scène politique? Nou trouve, ou fek koz le Premie Minis mem, li pe dir depi li'nn poz ou sertenn kestion, ou pa'nn reponn, ou inn al kasiet, et cetera. Donk, nou kapav atann enn retour pou kapav reponn enpe bann seki Premie Minis pe dir kont ou? Wi, anfet, kone, telman, mo trouv sa vreman domaz ki enn Premie Minis, ouvertman, li demontre ki bann institision sou so kontrol, ki li pe gagn tou bann detay atraver bann institision e ki li pe azir kont so bann adverser, baze lor sa bann informasion la, e ki li pou fer sa ki ena pou fer kont so bann adverser. Me ou kone, ou gagn linpresion ki li tousel misie prop dan pei la, tou leres dimoun inn sali, tou dimoun inn pe zet labou, e ki li paret ki li enn stratezi politik, me osi li paret ki li enn stratezi de panik. Mo pa krwar ki si enn dimoun for, li neseser desann dan sa bases la. Mintnan, an se ki konsern bann kestion, ou demann mwa enn kestion, si mo pou reponn, li pa mo labitid, ou pou remarke, al reponn dan labases. Si ena bann ka ankour, ena bann zafer ki bann otorite deza pe investigate, ek deza pe avoy nou let, ek nou deza pe reponn. Otan ki sa afekte nou dan kour term, mo pa kontan al kont bann institision, parski souvan, nou dir nou bizin respekte institision, me kan li ariv noumem, la nou dir, wi, non, nou sorti, nou bizin dir, et cetera. Mo pe reziste boukou pou res korek, ek mwa, mo konfian ki laverite pou sorti mem. Kanmem, li pe dir li pou fer bann revelasion, li. Ah wi, be revelasion, pa depi aster la, depi 1 an edmi li pe fer. Si atraver tou so institision ki li pe fer pase, aster li pe dir li pou al fer revelasion, li kapav fer sa ki anvi. Sa ki li anvi kont mwa, li kapav fer, sa ki mo kapav dir ou selman, sanzman pe vini li. Alor li, li kapav fer sa ki li anvi kont mwa, mo konviksion pli for, nou krwar dan lao la, lao la ki pou dir sa ki arive, pa enn imin ki pou deside ki pou arive. E, Misie Seeruttun, enn ti mo ou demann ou lor zafer SIM card, vi ki ou ti deza dan domenn telekominikasion, ou ki lopinion la lor zafer reanrezistre SIM card? Mo'nn deza dir, tan ki, si ou pe fer enn inisiativ e ki ou pa eklersi kifer ou pe fer inisiativ la, kouma ou pe fer inisiativ la, ou nepli dan enn demokrasi. Si ou pa kone kouma done la pou garde, ki pou fer done la, kifer pe anrezistre sa, ou pena konfians lepep. Si ou pena konfians lepep, ou pa kapav fer li. Mo explik ou enn zafer, ninport ki gouvernman, ninport ki premie minis, nou bann anplwaye sa. Nou ki'nn met zot laba. Zot bizin reponn a lepep kan ena bann kestion ki poze. Parski ou pa kapav nek al deside, pa pou ou papa sa, pei la pou lepep morisien. E nou ki met sa dimoun la, nou ki pey so saler. Alor, li bizin reponn. Li pa enn kestion zis li vinn menas tou dimoun ki ena, li bizin reponn li osi. Alor, lor kote SIM card la, mo ena mem lopinion ki laplipar dimoun dan lopozision. Mo panse li inpe inkietan vi bann revelasion ki mo'nn deza fer avan osi. Mo pa konn ase detay, parski zot pa'nn revel ase detay teknikman kouma zot pou fer li. Me li pa paret enn inisiativ ki paret korek. Mo pa dir ki pa kapav fer, me bizin fer li dan enn fason kot bann dimoun alez ek explik zot si ena pou fer li. Me zordi ki pou fer done la, kouma pou fer done la, pe pran bann done biometrik. Pena problem pou pran done biometrik, si dir ki pou fer data la, kouma pou konserv li, kouma pou detrir li. Me zordi pa pe dir sa la, pa pe rakont sa la. Selfie, normal sa. Wi, aster la ki bann la pe rant dan lamod, pe fer tou dimoun fer selfie la. Mersi, mersi, mersi. Donk, voilà, chers internautes, donk, Sherry Singh finn konparet an kour azordi, kot ti pe atann ruling de la mazistra, de mazistra Prashant Bissoon. Donk, le mazistra finn dir lanket li tre konplex e sa pou pran boukou letan pou termine. Donk, malgre ki pa finn ena okenn bann sarz provizwar pa finn et reye kont li, alor ki li pou bizin pasiante, atann enn tipe, apre ki le bann sarz provizwar kot ti ena defraud, to commit conspiracy avek money laundering, pankor et reye a ler aktiel kont lex-CEO de Mauritius Telecom, Sherry Singh. Donk, nou finn ekout so deklarasion azordi e li finn dir nou enn tipe ki li panse lor sa. Mersi.